Lama kita pasangnya guys. Lagi pasang apa tuh bang? Betul. Dekel. Oh. Infinity ya? Ya. Oke guys. Ini mobil Land Rover. Pasang nikel Infinity. Oke. Hai bro. Belum siap-siap dari tadi bro ah. Ini pasang Infinity di spion. Yeay. Dia bayar ya. Bang. Totalitas kru mah. Totalitas kru.
Oke bro. Michael asli bro. Ya, ini dia aslinya Infinity Chrome, hasilnya perfect, sempurna. Oke.